Bonzour e byenveni pour en lot topik konversasyon pour bomaten. E ozordi mon annan gran plezir pour entrodwir de reprezantan sorti kot SFA ki pe vin koz en pti pe lo en nouvo polisi ki pou ganny met an plas. E zisteman, i annan serten polisi, parey nou konnen, ki ou ki dan lakour, petet ou ki en peser, ki servi, ki lapes i ou profesyon, i pou en keksoz ki petet ou, ozordi, ou pou bezwen asize, ekout nou byen atantivman. Medam e mesye, mon annan gran plezir pour entrodwir zot, premyerman avek Eliza Socrate. Bonjour Eliza, comment ça va? Bonjour Sylvie, mon byen, mersi. En plezir, e ou Assistant Manager? Fisheries Resource Management, kot SFA. All right. E mon osi annan gran plezir pour entrodwir ou bomaten avek Ami Ibrahim. Ami, bonzour. Bonzour Sylvie, bonzour tou dimoun dan lakour. Wi, Ami Ibrahim, Head of Department Fisheries Resource Management and Technical Fisheries Coordination, SFA. All right. So, Ami, ozordi nou pou koz en pti pe lo en nouvo plan ki pe al ganny met an plas. Petet ou le konmans entrodwir nou avek sa plan? Well, mersi bokou, Sylvie. I pa sitan nouvo in the sense ki i ti dan kreasyon depi 2007. Wi. Mon pou les mon koleg Eliza koz en pe lo listwar sa plan, akoz i ti la depi avan, i konn sa plan plis, mon krwar, ki tou dimoun SFA, so she will be the best person pour nou koz en pe lo la. Eliza, en pti pe lo konbyen lannen de la nou pe koz lo sa plan la? Depi 2007, Sylvie, mon ti'n fek zwenn SFA, mon ti en junior, byen fresh sorti liniversite. E letan mon'n vini, ti annan sa pwen konsern kot stok bourzwa ti pe desann. OK. Me given ki sa letan ti dan bann letan reform ekonomik, e nou'n vwar si nou ti pou, sa plan konmsi ti an devlopman, me selman nou'n vwar si nou ti pou enplimant li, vi ki ti annan sa problenm ekonomik, nou ti pou afekte bokou peser e manm piblik an zeneral, akoz pri pwason ti pou monte. So nou pa'n kapab fer li pandan sa lepok. E 2009, ti annan sa proze Ecosystem Approach to Fisheries Management. E la, sak pei ti en pilot project, sak pei ti bezwen vwar en lapes dan zot pei ki ti annan problenm. Alors, vi ki ti annan sa problenm dan stok bourzwa, nou'n deside pour nou pran sanmenm pour nou kapab kontinyen avek. E ler nou pe dir la, finalman, in ganny gazete, ki sa i vedir pour Sesel e pour bann peser ki pe ekout nou ozordi bomaten? Wi, basically, in vin en lalwa depi Oktob lannen pase. E SFA ti pran en desizyon pour fully enforce, regulate sa plan as the 1st of January 2022. E nou'n konmanse in the sense ki nou pa ti al deor ek en swift approach. Nou ti apros manm piblik ek en soft approach. Kot nou ti war nou bann lofisye, zofisye enforcement, ti pe zis monitor si ti annan bann catch parey bourzwa ek zob undersize ki ti pe ganny tyonbo. Wi. E zot ti pe note. Be la, apre 6 mwan, mon krwar in ler pour SFA fully enforce sa management plan. E zis pour azout en pti git lo sa ki Eliza in dir. Wi, depi 2007 in konmanse, ti annan en ta diskisyon, e in pran en ta letan, en bon pe letan pour li ariv sa staz, based on en ta rezon. Enn parey Eliza in dir, it was economic feasibility at the time. Be osi, ti annan bann peser ki ti pe dir ki ti napa ase konsiltasyon. OK. E to be honest, i ti vre. Ti napa ase konsiltasyon. E mwan, mon toultan dir ki personn i konn lanmer plis ki en peser. So, mon krwar sa ti enportan pour SFA enkli bann lenformasyon ki bann peser ti pe dir nou. E nou'n fer en bon pe travay, kanmenm nou dir, depi 2007 in konmanse. Par egzanp, nou annan en formal komite ki implement bann measures, be osi review sa bann measures ki'n ganny met an plas. E sa komite in ganny formen par, i ganny chair par PS Fisheries, Msye Roy Clarisse. I annan representatives sorti kot SFA, bann peser, bann bon nonm peser parey Msye Darrell Green. So, i annan bann sekter sorti kot Ministry of Tourism, kot bann processing plants. So, pour mwan, mon war ki zot tou zot annan en vwa, en lavwa pour sa bann desizyon ki nou pe met devan ek manm piblik. Now, mon vwar kot nou pe koz lo lenplimantasyon en plan, petet si nou kapab al en pti pe lo sa plan li menm li, Eliza, mon pa konnen si ou anvi reponn sa, lo sa plan li menm li. Mon tann ou'n nonm bourzwa, ou'n nonm zob. Deza mon fini war, i annan Seselwa pe konmans pa pou tro, tro kontan, en, Eliza? Bon, Sylvie, pour dir sa plan i pa pou tous zis peser. OK. Sa plan i pour manm piblik an zeneral osi, akoz ki arive, here comes lo Oktob, si ou konman konsomater, ou vin kot Msye Ami, li en peser, in atrap en pti zob oubyen en pti bourzwa 32 santimet, a be aste sa, mon ava les ou 100 roupi. Wi. Ou osi konman en konsomater, sa bann mezir pou aplikab pour ou, ou osi pou ganny prosekite. Alors ki nou pe dir, menm si nou krwar pour dir sa plan i aplikab zis pour peser, i pour tou manm piblik an zeneral, e menm pour bann peser rekreasyonnel, parey ou, si ou pran ou laliny, ou al en pti kou bor Sainte Anne, ou pli lwen, ou pe atrap en zob oubyen en bourzwa pa anba 32 santimet. Sa mezir pou aplikab pour ou. Savedir i annan reperkisyon ki pou arive. Wi, eski nou annan drwa liberte pour koz en pti pe lo bann reperkisyon, akoz sometimes just, you know, we need to let them know that this is for real, i pe ganny arive, e kwa ki bann reperkisyon ki Sylvie, si i ale, i al deor laba, i al lapes, ozordi Dimans, mon anvi al lapes, mon al lapes, e mon trap en zob ouswa en bourzwa pa anba 32 santimet, ki bann reperkisyon ki Sylvie i ekspekte pour gannyen? Bon, Sylvie, petet si nou vwar pour dir dan ou kantite pwason ki ou'n anmennen, i lakantite ki pa anba 32 santimet, i neglizib, petet la nou a donn ou en first warning. Me selman the maximum fine ki ou kapab ganny, ki ou kapab peye, i 20 000, up to 20 000 roupi. E zis pour nou refer sorti, mon konnen i annan bokou Seselwa ki kontan al lapes, lwazir, lo zot bato personnel, ki arive dan bann ka koumsa? How do we monitor? Let's be frank, the elephant in the room, Sesel nou pa vreman nou forte lo kote monitoring. Eski bann striktir an plas i annan pour ensure ki, enn, nou pe kapab monitor pa zis nou bann peser lokal, me nou bann peser ki sorti deor ilegalman pe vin lapes dan nou delo? Sylvie, mon krwar sa i en bon pwen ki ou'n met devan. E en keksoz ki mon anvi touch on ankor, mon krwar ler nou minis ti al lo televizyon, ti stress sa pwen, ki sa i pa en management plan ki SFA in fer in isolation, in a silo, i en co-management plan. So sa, what that means is konmsi nou'n pran input tou sekter ler nou ti pe fer sa plan. E wi, i annan reperkisyon pour bann peser recreational, bann dimoun ki vin deor, sorti deor, zot vin lapes isi Sesel. Spesifikman sa regilasyon i dir ki i annan en limit 20 pwason par dimoun par zour. OK. E si ou, dan sa 20 pwason ki sa dimoun in tyonbo, i sipoze annan zis senk bourzwa, senk zob, plis ki 32 santimet. E ou kapab, dimoun kekfwa pe mazinen kote nou'n ganny sa 32 santimet. Wi. Again, it's a consultative process. Reality, en bourzwa i reach maturity at 62 centimeters. OK. In an ideal world, we would actually have the limit at 62 centimeters. Be ler ou koz ek peser, ou bezwen mazin osi zot livelihood, ou bezwen mazin socio-economic impact, si nou ti fer li 62 santimet. So, apre en ta negosyasyon, en ta back and forth, we have agreed on 32 centimeters. Be sa i pa vedir ki sa 32 santimet pou reste la. Wi. Mon krwar i en premye keksoz pour Sesel, pour bann peser aziste zot lekor avek. E mon krwar rezon akoz i, in Seychelles we are a bit spoiled. Nou annan en zoli lanmer, nou annan en ta pwason, e historically, tou dimoun ki We all feel entitled to the fish in the sea. Egzakteman. Be la nou bezwen konmans get lezot aspe, parey scientific aspects, ki ti war ki Stock spesifikman bourzwa ek zyob pe significantly decrease depi 2007. And this is the reason why nou pe konmans ek sa de pwason. E sa plan i annan de phase, phase 1, phase 2. Sa phase 2 i apre 24 mwan apre phase 1 in ganny complete, and it's obviously up for review as well. Wi. So, nou pa pou dir, okay, this is set in stone, i en consultative process, nou pou gete apre 2 an, si i pe marse, si i pa pe marse, sa ki nou kapab aziste, sa ki nou kapab bouz devan avek. E dan lefitir, i annan plis resers ki pe ganny fer lo enkli en pe plis pwason ki nou war zot stock osi pe desann. E sa petet ou'n la depi bokou letan avek sa plan, parey nou dir, ki pe al ganny promouvwar tre byento. Kestyon se, mon konnen zot i annan en komite, parey zot dir, ki annan tou bann stakeholders, me petet en pti pe dan bann distrik, lo teren, parey nou dir, ki en pti pe bann leksperyans ki ou'n gannyen atraver dyalog ki ou'n gannyen avek bann peser? Bon, ki arive, nou annan en liaison officer, e li, i apel Msye Frank Vosser. Wi. E li ki pe fer, i sa mediator between the authority and the public in general. So, pandan son bann, depi ler in ganny recruit, so i pe al dan bann diferan distrik, i pe pas bazar anvil, i pe koz avek tou sa bann manm piblik, peser an zeneral, i menm annan bann meeting ki ganny fer. So, i an konsiltasyon ek sa bann dimoun, so i pe spread en pe sa management plan. Apre lo teren osi, nou annan nou bann statistical officers, zot ale, zot mezir pwason, e zot osi, zot pe pas sa bann mesaz konsernan sa plan. Kestyon, nou'n nonm bourzwa, nou'n nonm zyob, eski i annan bann lezot pwason ki petet la an se moman, SFA pe konmans gete, petet dan phase 2, pour azout lo sa lalis? Mon war zot pe sakouy latet, oh la la. Eski i annan bann ki petet nou devret konsyan ki i annan en problenm pe arive la? Parey Dokter Ibrahim in dir, dan phase 2 nou pou annan plizyer lezot lespes, petet manomenn, vye makonde pou ladan, e menm nou pou ogmant the fork length. Wi. Sa ki nou pe dir 32, nou pou met li a 50. OK. Me selman tousala, nou pou bezwen vwar avek peser an konsiltasyon osi, si nou pou increase, i kapab 50 or 60, depandan lo ki diskisyon. Selman i pa pou en desizyon SFA, wi, me i pou an konsiltasyon avek bann peser. Me konmsi Eliza, ou pe pran tou nou bann bonbon pwason la, en? Sylvie, if I may, yes, ki nou pe fer, tou kou peser zot krwar nou against zot, wi, nou kont zot. Me ki SFA pe fer, i pe fer sir ki dan lefitir, ou zanfan, ou aryer pti zanfan, zot osi zot benefisye. E menm li sa peser, ozordi nou pe pran bann mezir strik, nou pe fer sir ki demen ou kontinyen dipen pour anmenn kot lakour. SFA pa pe travay kont ou, me pour ou. Pour lavenir. Vwala. Wi, Sylvie, mon krwar Eliza in byen tous lo sa pwen. Mwan osi, mon annan en pti garson, wi, i kontan lanmer, i kontan lapes. Mwan osi, ler i vin en pe pli gran, mon anvi li war kwa en bourzwa. E mon krwar plis ki de trwa fanmir, i anvi war menm keksoz. E sa bann zafer lo eco-management approach, i pa nouvo Sesel. Nou'n war Praslin, wi, kot dan Baie Ste Anne, par egzanp, community laba, zot in take it upon themselves pour entrodwir bann mezir, pour met an plas, par egzanp, en closure pandan van nor, zot pa lapes dan Baie Ste Anne Praslin, e zot les sa bann pwason reproduce. Wi. E ler ti konmanse, obviously, ti annan en pe back and forth, e bann dimoun pa ti pe respekte lalwa, zot lalwa, pa lalwa gouvernman. E mon krwar apre 2 an, zot in war ki latitid dimoun in sanze. Par egzanp, nou war bann dimoun ki pe aste pwason, zot demann sa bann peser, eski ou'n tyonbo dan be? Si non, mon pou pran. Si wi, mon pa pou pran. So, sa mantalite pe konmanse, e nou war consumer education osi, wi, that's it. Prezan i vin parey en peer pressure. Yes. Tan ki napa dimoun pe aste, ou sa peser ou pa pou zanmen anmennen sa bann undersize. Eski nou kapab dir annan bann ki pe snitch lo kanmarad tou, to a certain extent? Nou pe tip off pour dir, be, Sylvie ki, Eliza, Sylvie in al lapes dan labe. Akoz i tou en kordinasyon pour Non, i en kordinasyon, me parey Praslin, Msye Darrell Green, I quote him, i dir ou sa madanm i vini, tel msye, sa pwason la, kote ou'n atrape? Dan labe? Sa msye i a dir li wi. Be sa madanm i ale, i kit son pwason. So, si nou annan bann konsonmater ki pare pour, i pa pe ed SFA, i pe ed sa peser li menm. So, si nou annan sa bann kalite dimoun, then nou pou achieve sa ki nou anvi fer. E ler nou pe koz lo prosekisyon, parey nou dir, pour penalti pour bann ki pa adhere to the law, eski nou pe fer sir ki tou bann peser in anrezistre e ki bann prosedir? Well, pour le moman, wi. SFA, pa zis pour ankouraz bann peser pour anrezistre ek SFA, me osi zot kazye. Zot kazye, mon krwar i pe konmanse sa semenn oubyen semenn prosenn, kot nou, SFA pou fer lanons pour bann peser, zot kazye i ganny tag ek zot nimero pour nou kontrol en pe. Akoz nou tann en ta koze kot kazye pe perdi, e nou bezwen met en regilasyon an plas kot nou kapab kontrole konbyen kazye i dan delo. Si i perdi, i bezwen ganny raporte ek SFA. So, sa bann mezir pe ganny pran, wi. E bann kazye parey ki nou konnen, bann kazye tradisyonnel ki apre serten letan i pouri. Ki arive? Sylvie, pour vre dir, nou annan bann kazye feray. Wi. E parey Dokter Ami pe dir, nou pe tag, non pa zis pour nou konnen pour ki, me i annan en mezir ki en peser komersyal i sipoze annan zis 25 kazye alafwa. Prezan kantite ki ou tranpe, sa i ava depan lo ou, me selman lo bann sit lapandant ki plito dan bann rezyon Praslin, i annan en kantite kazye, sis kazye pandan sezon lapandant, e ou napa drwa pour kit li pandan lannwit. So, i annan diferan mezir, so sanmenm sa nou pe tag sa bann kazye pour nou konnen pour ki e kantite ou annan alafwa. OK. Sylvie, wi, e pour bann dimoun pe ekout dan lakour, i kapab en pe overwhelming, mon krwar, pour tann nou pe koz lo bourzwa, la nou pe koz lo kazye. Sa ki mon pou demann ek bann dimoun ki pe ekout dan lakour, si zot annan fasilite internet, sa regilasyon i easily available online, lo nou sit SFA. Me osi, mon krwar nou pou fer en ta engagement ek bann peser osi. Kanmenm ki nou'n deza fer, selman it's a continual process. Wi. E zot pou, mon krwar very shortly, zot pou war bann bis SPTC ki pe ganny wrap ek sa management plan. Nou pou fer en ta awareness campaign, education awareness campaign. So, osi, si okenn dimoun i annan okenn kestyon, silvouple, call nou kot SFA. We'll always be ready to assist you and explain exactly ki sa bann regilasyon pe dir. E ki arive dan en ka kot petet Sylvie in al lapes, dezole, Sylvie, ris en zob ouswa en bourzwa ki pa anba 32 santimet, e i arive de ka kot ler mon ris li, i pa pou viv si mon rezet li dan delo. Ki arive dan bann ka koumsa? Wi. Go on. Sylvie, mon kontan ki ou'n demann sa kestyon osi. Wi, akoz i arive annan de ka, en? Wi, ou'n demann en bon kestyon, and SFA. Bon, mon pou retourn ater la avek sa bourzwa, pou ganny problenm. Non, be SFA i konnen ki sa bann keksoz i kapab arive. Wi. E manm piblik pou enterese pou konnen ki, pour le moman, resers SFA pe fer en study lo post-release survival bourzwa ek zob. OK. So, sa egzakteman ki zot pe fer, zot pe al lapes bourzwa ek zob. Zot pou teste si zot survival rate apre en pe letan, si zot survive. E mon kapab dir ou, dan bann study ki'n fer deor, bourzwa i annan approximately a 92% survival rate ler ou release li. OK. So, it is quite, ou kapab dir, si ou larg sa bann pwason, they will survive. And for zob, but Zob, nou pa konnen, sanmenm sa nou pe fer sa study. So, but selman nou, lo bourzwa nou konnen, they have a very high survival rate. All right. E pour bann ki petet pe dir, be la, OK, mwan mon spesyaliz dan lapes bourzwa, ou sinon zob, ki bann alternativ ki Sylvie pou annan la? Sylvie, nou pa pe dekouraz zot pour trap zob ni bourzwa. Wi. Me Si nou konnen nou pe al dan tel rezyon, nou konnen i annan zis bann juvenile, bann zenes ki pa anba 32 santimet, annou bouz ayer. Parey mon'n dir, si ou antre avek enn, sa i neglizib, me si ou antre avek en bato plen avek bann pti bourzwa pa anba 32 santimet, then i en problenm. Wi. So, SFA pa pou tro tir lizye si ou annan enn a de. Konmsi kantite poursantaz dan sa catch ki ou'n anmennen. Wi. Akoz nou mazinen pour dir letan ou zet ou laliny, parey zot dir, nou pa dir gro bourzwa bite. So, i kapab en pti bourzwa i antre. Me letan ou anmenn sa pti bourzwa, petet konsonm li kot ou lakour, me non pa pour met dan pake pour vann. Annou pran konsiderasyon bann bato ki lapes dan nou lanmer Sesel, e obviously nou konnen bann bycatch, ki arive dan bann ka koumsa? Well, zot, normalman, bann bato ki lapes dan rezyon Sesel, zot pa pe target demersal fisheries, zot pe target bann pelagic, parey ton. Yeah. So, i pa tro aplikab pour sa. E selman, on the same hand, bann bato semi-industrial, i annan en specific regulation ki zot pa ganny drwa lapes plis ki 20 pwason demersal lo zot bato. Pour bato antye. Akoz nou pe esey fors zot pour lapes sa ki zot ganny license pour lapes. Wi. So, sa mezir osi i dan sa regulation. E, of course, i annan dimoun petet ava dir, be, listen, OUMA, nou konnen dan son lasezon, apre nou reouver, petet akoz nou pa ti aplike menm senaryo avek sa plan ki la. Akoz li petet i lo... Yes, Eliza. Bon, petet i keksoz pour nou konsidere dan lefitir, Cindy. Wi. Sylvie. Petet i pa en keksoz ki nou'n prevwar, me petet dan nou bann diskisyon ki nou pou annan pli tar, i ava bann mezir ki bann peser e diferan parti prenant i ava kapab konsidere. Ibrahim, any last words you want to share avek bann dimoun ki pe ekout nou ozordi bomaten? Wi. Wi, en keksoz ki mon anvi dir, ki parey mon'n stress ankor, sa i en co-management plan. SFA pa'n fer sa li tousel, nou'n fer sa ek consultative process, e sa consultative process pou continue. Wi. En lot keksoz ki mon anvi dir manm piblik, i tou dimoun dan lakour i annan en responsabilite pour fer sa plan efektiv. Nou pa pe dir SFA pour fer tou keksoz. Nou bezwen korperasyon tou dimoun. Si ou en hotelier, si ou en person has a restaurant, si ou en dimoun ki servi pake pwason, ou annan en devwar pour get sa pwason e dir ki 32 santimet i lalwa, konmsi nou pa pou aste. E zis pour dir zot ki nou liaison officer pe travay dan bann distrik kot i pe met bann measuring tape dan bann bazar pour dimoun ki anvi met, konmsi, konnen si zot in ganny en pwason plis ki 32 santimet. Sa pti bor bazar la, wi, sa pti bor kot pwason menm i ete. Yes, vwala, zot pou kapab fer. Pour sak vendor. Me osi, sa ki mon anvi dir ki SFA pe fer demars pour tou peser lo tou bato zot pou annan zot lareg. Selman sa ki mon anvi dir, pa esper SFA pour donn zot, sa lalwa i fini aplikab, so pran ou bann responsibility deza, mon krwar tou dimoun dan lakour i annan en tape measure, en lareg, so mon pe zis demann zot pour konmans abitye. E la nou pe, zis, me kestyon mon ti'n bliye, eskize, mon bliye demande, la nou pe koz mezir, nou pe koz bout labous ziska bout lake, ou sinon i annan la bout ki nou pa pe pran an konsiderasyon? Petet. Wi, it's a fork length measurement. So basically, from the head, the tip of the lip, all the way to the tip of the tail. Not the tip of the tail, the fork of the tail. Ok. Sa pti bout avan nou pran sa pti bout ki nou koupe normalman, nou zete. Ok, wi. Savedir, i zis avan nou pran pti fin lake, parey nou dir, son pti lake. So, i la, sa bout, ziska son lale, son labous. Ok, so sa en pti pe bann mezir ki nou pou konmans sa. Lo kote, ou'n dir komitman SFA pour fer sir ki ledikasyon piblik i ganny pase, ki bann mediums ki zot pe servi pour pas lenformasyon, eski digital i ganny enkli ladan, Eliza? Bon, nou annan nou Facebook page. Wi. E menm lo sit web SFA e sit web minister, nou annan bann lenformasyon. E apre nou pou annan bann poster avek bann billboards ki nou pou met dan bann diferan landrwa dan distrik. E tou sa nou pou annan tou sa bann mezir lo la ki pou fer ki manm piblik pou aware kwa ki pe pase. Zis pour azoute, sorry, nou pou annan, parey mon'n dir, nou pou wrap bann bis Mahé Praslin. Mon krwar nou annan trwa bis lo Mahé. Trwa bis lo Mahé, enn lo Praslin. Nou annan osi pe fer bann pti spot videos ki nou pou pas lo televizyon, dan STC Hypermarket, lo sa bann screen. So nou pe fer en kantite travay. Petet lo stasyon bis osi, zot a mazinen. Lo stasyon bis, nou pou annan bann pti spot ki pou pase osi. Wi. Tousala nou'n met, nou'n pran an kont. E, I mean, that's it? E menm dan STC nou annan bann screen ki nou pou met sa bann mezir. Elisa, any last words ou anvi pas avek bann peser, petet ki ou'n zwenn zot sitan bokou? Bon, mon konnen bokou pou pe kriye, akoz sa i zot gannyen. Me parey mon'n dir, Sylvie, sa i pou zot benefis. Alor, annou ed SFA pou kontinyen ed zot anmenn manze a la mezon. E bann manm piblik osi, ed sa bann peser pou zot kontinyen kapab benefisye. Vwala. Mersi. Mersi, ti en plezir pour annan zot bomaten pour koz lo sa topik e pour ou, parey Ami e Eliza in dir, ou annan en devwar, en responsabilite konman en konsomater pour fer sir ki next time ou pe aste ou zob ou sinon ou bourzwa, i zisteman par lao 32 santimet e non pa pli mwens. Apre tou, nou parey Ami e Eliza in dir, nou anvi ki nou fitir zenerasyon osi i a ganny sa pouvwar, sa loportinite pour enjoy nou bourzwa e nou zob. Sa ti nou topik konversasyon pour ozordi.